Bonê to rind o xanedano. Derdê xo nêwezin, Cizî ben Duzgin Babay ra vano. Duzgin Babay kemerî, derdo rê hem îlaz o hem derman o. Çêverê ram roza xo ra kero, ewladê Hêzir yasano. Elî Beyt rê xebera xêre daîma vano. Muhammed pejîyo walî be vero, Alî û Muhammed çêverê ram roza xo ra kero. Tenga tedine ma wazê ma ra dûrî vero. Way way, çimê çêverê Kurêsê Budelayî, Xizirê serê deniz û deyrayî, Seyîdê serê Hamik Bavayî, çimê çêverê Sultan Sulus Bavayî, pîrê xo Baba Seyîd Waxayî. Hen ke yenê cêrka navayî, milaketê xirabinê zalimî, ewladê Hêzirî danê verê vayê pakayî. Dilo dilo mi sewda, Muhammed vejyo, wanê ver vejya, yawaş yawaş venga çêverê Muhammed Mistefayî da. Muhammed Mistefa wamo dergaya xo de nîyada. Hela qulê Heq ra hometa ma ra kam venga ma da. Derdê xo ci va ma ra va. Verê me ra some çêverê Kervelo. 77 hazar El Beyt kewto Kervelo. Perîne dormê torunê pîxamera bozda. Perîne dormê torunê pîxamera bozda. 77 teno Huseyîn vera bilê xo da. 77 teno Huseyîn vera bilê xo da. Vanê 30 tena werte de wayê çêna Huseyînê Kervela, Elî Beyt rê onta bêduva. Çêverê ram riza Muhammedê bura. Ya Elî ya Muhammed ya Taz ya Dundile. Xebera xêre ma rê warda rusna. Zoyê waxayê kemer sono ko. Ewro talib ewlad amo çêverê to. Ti ve ram û meremetê xo. Deqê bê diyarê na herê xo. Ma meverde çolo medet Alî. Derd kam rê amo derman, derdê dêrê derman do. Mordemo ke mexmur bîyo, Muhammed sefa deynê do. Yawaş yawaş venga Duzgin Bavayê xo do. Sala yeno diyarê na herê xo. Cayê to kemer o, Duzgin Bava kera teder o. Yawaş yawaş cêreno vero. Xebera xêre ma rê rew bêro. Derd kam rê amo dermanê xo cêbi der o. Mehmed vejyo walî be vero, çêverê ram riza xo ma rê rakero. Medet Alî. Koyê Duzgin Bavayê berde hênî yo. Xo rê bira venga ci de tesela ma nêbîyo. Xizirê kokim pers kenê mekanê xo baxra sipî yo. Xizir vanê Xizirê xerîbî yo. Xizirê xerîbî yo, Xizir vanê pîyê feqir fiqarî yo. Duzgin Bavayê kemerî halê ma dîyo. Vanê hawirê derdê ney nîyo. Mi kata benê verê, serê bide çêverê tu yo. Duzgin Bavayê kemerî derdo rê hem îlaz hem derman o. Xebera xêre ma rê vano. Ewladê Hêzirî ma wazê ma ra yasano. Çêverê ram riza xo ra kero, tenga çetine yasano. Derdê cigera hare dar kemerê nêbero. Ya Elî ya Muhammed ya Taz ya Dundile ya Zulfeqar. Ya Elî ya Muhammed ya Taz ya Dundile ya Zulfeqar. Hîmetê namê sima ra venga namê sima dame, namê xo kirlemiş mekerî. Ma rê daîma wayîrên bikerî. Koyê to rind o berde hênî yo. Zor o Heqê der û cîranî yo. Heqê pîr û talibî yo. Vanê dîna de hawirê derdê nîne nîyo. Mi kata benê berê, serevdê binê ninga tu yo. De ome, ome, ome de pîyo. Hewara ma de herey mekuyo. Ewladê Hêzirî vaze ma ra dûrî bîyo. Bonê to rind o xanedan o, yawaş yawaş venga bidelayê dewe dano. Ca senik o xebera xêre vano. Çêverê Ramriza xo ra kero, tenga çetine ya sano. Ya Elî ya Muhammed ya Taz ya Zundile ya Zulfeqar. Xebera xêre Tuzun Baba ma rê vano. Cayê to rind o sono ko, talib ewlad amo çêverê to. Ti ve ram û meremetê xo, hîmet ke deqe da bê diyarê na herê xo. Vay venga ci de, vaze ewladê Hêzînî ma ra dûrî bîyo. Ci rê to rê wardo, nîyaz û qilban ardo, qul hukmê Heq ardo çêverê to. Ti ve san û serepê xo, deqe bê diyarê na herê xo. Qurbanê Duzgin Bavayê xo. Namê to Duzgin Bava nîyo, Sa Heyder o. Amelîyê to gosê dîna vile der o. Sare ra tazo, destê xo Zulfeqar der o. Dayma çimê rame der o. Vay babo, vay babo, vay babo. Mordemo ke Duzgin Bavayê xo ser sa bo. O ke ma de yar bo, dîna pêro bar bo. Hey Duzgin Baba, Hakî Kurêsê dewe, Xizirê koyê Dêsimî, sartedîya xo timî. Çêverê xêr ma rê rakerê. Tenga çetine dûrî berê. Ewladê Hêzînî dûrî berê. Loqmê xo çêverê xo de qeyd kerê. Loqmê xo to rê anê. Heqî çin kerê, arê çin nêkerê. Şehîdê Kerbela. Yavaş yavaş venga dest û dîma mota. Xebera xêre înşallah ma rê arda resna. Kemerê to rind o, çiqa rind o, rind o. Nalê ma de payran o, vind o. Xebera xêre ma rê bêro. Kemerê to çiqa rind o, berz o. Ostorê to dayma rameno, lerz o. Çêverê Ramriza xo ra kero. Tenga çetine dûrî berzo. Acîya cigera hare. Çêverê ma de nêerzo. Ewladê Hêzînî ma ra bizero dûrî berzo. Medet Elî. Yeter. Lewmê to sa, Duzgin, Kemerê Duzgin qomê ma rê wayîr vejîyo. Duzgin Baba ma rê wayîr vejîyo, hometa xo rê, ehlî beyt rê wayîr vejîyo. Qelbê çetin ma nêdo, mexmurîye, kibrîye qelbê ma nîyaro. Rayma xo rê dayma qelbê ma teng nêkero. Muhammed Mistefa vaze sefatê xo ra ma tol nêvezo. Şahê merdanê Kerbela ewladê Hêzînî ma ra dûrî verzo. Dayma terefê Heq ra, Duzgin Baba ra rame qelbê ma erzo.